maxaka ndhawu to ka hambanahambana ka nan'wana ka hina wa Nkanelo Gingirikani khensa swinene ka mijoni namuntlha ku ri mina Mandla Gingirikani wa ka maxava ri kha IS Dors ndinganiwe tshwelekile nyora first ntotora alkhatha water va ku ha i nga ha vuli ku i totora hi lava mati ni vele ku khenta sika sweswo mana ndi hamatlama ma kahle ngopfu alkhatha water ta va ri kona le a Giyani Stadium loko kha va ku Ben Mayingani va kha va ndla timhaka ta swona va fill up Giyani Stadium nene ta va ri kona loko mi vona mi khwenuta mara namuntlha hi la ku ndla Xigaza Dance hi la batsing leti nga huma hi 2018 mi nga va ndla chepi sinyanga IS Dors la batsing leti nga huma hi 2018 and bona swi kahle ku hi xixima va yisela va bangu ti-single ta ti-Xigaza Dance because ku hava phati leyi nga ta tsakisa ku ri hava Xigaza Dance so that's why namuntlha hi xixima Xigaza Dance ne hala i Tommyboy na Xibakiwa va kha va ku Pengula Njhovo ne IS Dors kombela indla top 10 ya wena ka leti mi nga ta tlanga namuntlha ne mo hinda nkarhi wa ha ri kona Poison manda swilo white poison wa khona swilo Hayipfuxa game ku ri siku ra kahle swinene mina ni vona ka rangena ka top 10 ya mina leriwa ngati tele ngopfu loko mi na karhi mi tikumela alkhatha water mi tsutsela tora ne IS Dors ni vutshehla wa team coffee kahle wena this year i tlangele vanhu vangani xi byela ku he boss mi ni tlangele vanhu vo tala na swi ni tlangele va mani lero a ku ri n'wana Joyce ne last time le a hi fanele va na hina n'wana Joyce mara a hi khomisa pala Nkanelo Gingirikani mina Mandla Gingirikani IS Dors and ndinganiwe kuthekile nje raphethe ntotora ne wala Joyce akufene kuwe our first
guess ka Nkanelo Gingirikani mara dimani xi khomisa pala ko tala dimani mara xi njhani mara ni kombela ku vona n'wana Joyce mi byela ka xilava lawani a hi ndzi tshika n'wana Joyce a ri yexe Da Silva lawa de kuri mitira Dr. Nana leswani ne bana mariba Dr. Nana bana mariba Nana va fambisela kahle ku ri Njhovo na Da Silva lana a va yisela va basu swa vona DJ Njhovo ne wasa hinda ya sport na xisale ngopfu exactly automatic Landela ku ya mali lewa ku ri Magezi Chauke fambisana kahle na Mandla Mavoko ila kariti no la mati ka IS Dors ne Samini vona va yisela va kha va cina swineriwani va ri phefoma swinene va kha va ba xibelana ya xo koramela swinene la ndzhaku la la Xiburukwani Dr. Nana yexe lawa la ku mzana malume Dr. Nana kwala ta ku kona kwala Kombla Hina muske na stiva ku ri ge puke vela phati ku va ku ri hava Xigaza Dance that's why namuntlha tisela tona Xigaza Dance namuntlha hi ba ku ri hangalasa ka ku Mr Champion ka Nkanelo Gingirikani ka IS Dors ne come on Mr Champion come on Mr Champion come on Mr Champion
njani Xigaza Dance ka include Hangalasa ayinde ntate Mfana ka Sikiza president what do you say leswo swi byala swi blind ka mi switimela ku boss bona ani wena loko mi ri busy la byalweni na ya le khipa vavasati va n'wina busy n'wina mi totele xidrinki na byati brata hina ku ri njhani va ku ri fini a na nghena tshama na hina vavasati tshama na hina loko lava byala tshama na hina vavasati tshama na hina loko lava byala tshama na hina ku ri Sikiza boys va tshama na hina ka Nkanelo Gingirikani tikumeli yona loko swi kota vavasati tshama na hina loko lava byala tshama na hina vavasati tshama na hina loko lava byala tshama na hina vavasati tshama na hina kona byala hini ta tinula mati ka hikwal khatha water mati makahle ngopfu a hi mona lava mondo wa le ndzhaku le a Foxback pH balance water veri mati lama loko swi kota loko ri ke mina tinkingha leti kamareni hayi veri ma pfuna swinene mina Landa Xiburukwani, Namende Yakaya Landa Xiburukwani Landa Xiburukwani, Namende Yakaya Landa Xiburukwani imani nyana mena mashpelane momale lava Xiburukwani imani nyana mena mashpelane momale lava Xiburukwani Xiburukwani mane Xiburukwani Xiburukwani mane Xiburukwani Xiburukwani mane Xiburukwani Xiburukwani mane Xiburukwani ku hava phati leyi nga ta ku loko yo chaya ri simeriwa ri nga bangi ha swa swola sweswo kahlehla ku ya mina simeriwani ka Xigaza Dance ri teke nambara ni ri veka top 10 ya mina ri simeriwani ni nga kanakani paseka nyana vela ka hisa nyana ene ta vuya nyana bomale lava Xiburukwani bomale lava Xiburukwani hitile lava Xiburukwani zombala lava Xiburukwani Landa Xiburukwani, Namende Yakaya Landa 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 Xiburukwani wasa kahle loko hi languta tinghoma leti ti baku swinene eka nkarhi wa sweswiwani Xiburukwani xi khoma nambara hi ku ya hi mina ende ke ni nga xi veka ka same category na Xirokwani ku ri Mr Chauke a famba kahle na ntlawa team kofu va ku i timhaka ta byala leswi hi mhaka byala tshama karhi wa leha ka risimu ra ntlawu hi ku ha swi twa ku wa tlanga ha swi twa ku wa tlanga Zipopozela Mfana lo endzhaka hayi matangala na tshika mona na mi fanele ku popozela na ena mfana to ya kale u va twisa leswaku ti na khale ngoma ai ti chayi manene u va twisa leswaku ti na khale xa tlanga Zipopozela. These are upcoming producers and hi fanele hi va seketela. Zipopozela, you are doing good, man. Va hi ku tima la ntsene
Kuri Nandos Nanandi D. Suku Gija Stimela. These are upcoming producers. Suku Gija Stimela is something to become very big. Kusuke vutu kahle kahle nekusingile kahle la kanela IS Dors. No Xibakiwa Suku Gija Stimela is a upcoming producer mara ku twa tingoma leti ti boka la ngari ku na vurhanganyana xikarhi. Nafta ku Suku xirhana ngopfu Exxon Maluleke mara ngari la ka lewa nsimu ku na vurhangani swinene mara la ku twa loko ku nghena yena. And that's what we need in music. Something different. I can't say Suku Gija Stimela name. Hey, Nkanelo. Vasa. Hey, Vinny Van Tang. Ha! Vinny Van Tang. Vasasasvanda sakahle ngopfu Mandla Gingirikani va ku ri na vinyi va ntlangu. Nafta ku simeriwa ri fana ngopfu na simeriwa rin'wana leti nga ta tlanga sweswi. Hinkwato ti producer ti nge Slikour ne. Un'wana ta ku i Russian Army a vona va tlanga ku fana. Vanda swa kahle ngopfu two singles va nga ti humesa lembe leriwani ta kahle swinene ta quality. Kezile va swa yini mahlweni hi twa ku van'wana va hi khomele yini.
mabambe ne. Tapa. Beka yuka mina ngena ka top 10 ya mina risilero wani. Anu kuti Tomzile mara ha. No, I in the Tomzile kese ngopsaka jasne lo shiko kusendeni. Tapa, Xigaza Dance la guerra. IS Dors. Tingani wena. I in the title Roman kumla ku Hila number 17. I think it's the 4th track looking at 5. DJ Rasta endzhaka kulu mfethu. Uendla kakhulu. Okay, ayinde nitata la simu. Ingazedza nkari. Sino yini namuhla ukuthi thakamela inqweshena. Swa fana va hlupha vanhu lava man. Mara ngeni va nga ri kona. Tshiki mina. Very Jala Zitlashketa group press Maurus, produced by Dr. Nangana. Nkanelo Gingirikani mina la kere IS Dors. Chilekile jora de. I love the creativity and the beat. She blind, but I shut door. Pura tempero. Pura tempero.
hinda titele namtshembisele kusuno heta aka heta loko mi twisisa leswaku i khipa mansandlela va fambisana ngoma vutani va kha ku n'wadumazi ti sungula kahle swinene lama loko va ku mansandlela ka tika kahle kahle a ni swi tivi ku va endle auto-tune laha ku voice ya yena after ku ya yimbelela mara hi ku ni twisa ku ri i mhaka ya Xigaza Dance va la ku khipa the standard na ku ri xitayile xa kona page fambisana na swona swa ti auto-tune Malaya China and Ani Randa Shinane. It about the Manisandland, Nkanelo Gingirikani, and Mandla Gingirikani. Just stay out for that one. It's coming live on Nkanelo Gingirikani. I didn't want to master some Rakatan, Mohinda. Anta ku maybe similar one are qualify ngena ka Xigaza Dance mara ku ningisa drum ya kona i drum ya Xigaza Dance lena man'wa ho bjani nkwahle masingeta le Slikour Ka Ndengeza IS Dors mani nkwahle wa kona hey mativa na kwahle masingita le Slikour Ka Ndengeza Xitsonga man'wa ho bjani singile kahle ku ri kwahle masingita i album leyi nga huma kahle liwani kuna album ya kona track leyi wa istiti kwa kusuka kona kwale man'wa ho bjani hayi kwahle masingita mohinda haeta seli kuri timpero va Boti Mfana Vona le akhani pfuna ka ku hlengeleta ti playlist ti nga kona la ka Nkanelo Gingirikani namuntlha amkhezo swinene check out this channel on YouTube Xitsonga trending ayindeni but one say le kwetela I think this is my second last song seka isa ntule na Njhovo Memeza Ihangaibon Ngoma Ihangaibon Ihangaibon Ngoma Ihangaibon Andike
ngopfu lava nga joina ka Nkanelo Gingirikani na mina Mandla Gingirikani khensa ngopfu mi joini vona single ka huma. You can make up your own top 10 ka leti nga tlangela tona namuntlha ne. Make your own top 10 ka leti nga tlangela tona namuntlha hi leswi hina hi nga ri swona la ka Nkanelo Gingirikani. Last song Hile ka Ndengezo. Hila ku hila kona DJ Slikour lawani ne va ka Ndengeza. Hile ka Ndengezo. Misama kahle Xitsonga kwa mi joina mutaka Nkanelo Gingirikani kai bad Xigaza Dance Singles leti nga huma namuntlha 2018. To vona Nkanelo ta ku xamna xitimela n'wina tshamani kahle mina ni khali ku IS Dors ringani wo tshulekile nyora best totora xamna xitimela mi nga titimeli ne IS Dors. Shama ni stabu shahari, shahado tena shishota miloro kufuka kashoko banku.